Alhamdulillah, ونصلي وسلم على سيدنا محمد العالمنا وعلى آله وأصحابه الوفاء والعفاء. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته. Alhamdulillah, pertama-tama beliau memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Kasih Sayang. Siapapun yang mengangkat tangannya kepada Allah, meminta kepada Allah, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan daripada hajatnya. Dan juga beliau bersalawat kepada Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua, semoga kita semua mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Dan semoga kita semuanya bisa mendapatkan daripada syafaatnya Rasulullah, bisa memandang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita diberikan rezeki untuk bisa berziarah kepada Sayyidina Muhammad. أما بعد فأحمده سبحانه وتعالى جمعنا وإياكم في هذا المسجد وهذا المعهد المبارك بسرعة هذا اليوم المبارك. Alhamdulillah, Allah telah pilih kita untuk duduk di tempat yang penuh barakah, di masjid rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, di pondok yang dimana sama-sama di pagi hari ini kita untuk berkumpul mencintai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يوم مبارك ونعم الأعياد. في مثل هذا اليوم برز الحبيب الشفيع صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر العظيم، شهر الربيع، بالقدر الرفيع والجاه الوسيع، حبيب ربي حبيب مولانا البصير السميع صلى الله عليه وآله وسلم. Yang mana hari ini sama-sama kita ketahui hari yang paling mulia. Seperti hari inilah 12 Rabiul Awal terlahir daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang rasul yang sempurna, seorang rasul utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang memiliki sifat-sifat yang mulia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-qadr rafi' ataupun maqam yang tinggi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. أكرمنا المولى سبحانه وتعالى وإياكم بقراءة شمائله وقراءة مولده صلى الله عليه وسلم، وفي ذلك أسرار عظيمة. Alhamdulillah, sama-sama kita mendengarkan daripada bagaimana sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana syama'ilnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau mengatakan, di balik itu semua ada asrar, ada rahasia yang besar yang bisa kita dapatkan. ماذا قال العلماء عن المولد؟ Yang apa daripada para ulama mengatakan tentang daripada hari maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام ابن الجوزي رحمه الله تعالى أن من خصائص صلاة المولد أنه أمان ذلك العام. Dikatakan oleh Imam Ibn al-Jauzi, barang siapa yang hadir di maulid kemudian juga membantu daripada mensukseskan daripada maulid dengan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ia diberikan keamanan dalam satu tahun tersebut. وبشرى عاجلة من البغل والمرار. Dan diberikan daripada kabar gembira, apa yang dia hajatkan, apa yang dia inginkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kabulkan. وقال الحبيب محمد بن هدار عليه رضوان الله: من قرأ المولد في بيته في مثل هذا الشهر مرت سنته كلها على أحسن حال. Al-Habib Muhammad Al-Haddad beliau mengatakan, barang siapa yang membaca maulid di bulan Rabiul Awal, bulan maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik di masjid ataupun di rumahnya masing-masing, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mudahkan segala urusannya dan mudahkan daripada rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي مثل هذا اليوم المبارك في يوم الاثنين برز النبي صلى الله عليه وسلم إلى هذا العالم في تاريخ 20 نيسان أبريل سنة 561 للميلاد. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir seperti hari ini, yaitu 12 Rabiul Awal ataupun yaitu bulan Nisan dalam bulan-bulan kemudian. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan untuk kita dengan hadirnya kita di bulan Maulid. في مثل هذا اليوم أنه برز النبي صلى الله عليه وسلم مظهر الله في هذا العالم أشياء غريبة عجيبة في العالم العلوي والعالم السفلي. Ketika lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka terjadilah sesuatu yang begitu hebat, baik di muka bumi ataupun yang ada di atas langit, karena kelahirannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وذلك إشارة إلى عظمة هذا الحدث الذي حصل في مثل هذا اليوم ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. Maka terjadinya kedahsyatan baik di muka bumi ataupun di langitnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sebuah isyarat bahwasanya yang lahir bukanlah orang
yang biasa, namun yang lahir adalah orang yang memiliki maqam yang tinggi. انشد إيوان كسرى عرش كسرى وهو قوي جدا انشد الخير. Yaitu ketika itu singgasana daripada Kisra terbelah ataupun yaitu terpecah karena daripada dahsyatnya kelahirannya daripada Rasulullah SAW. وهذا الأمر الذي يعرف عند العلماء في الإرهاصات كما ذكر في حديث محمد الحبشي ووليه قال وظهرت من وليه إرهاصات التي على نبوته ورسالته من أول على Maka yang terjadi daripada tanda-tanda sebelum Nabi Muhammad SAW lahir ini dinamakan daripada irhasat. Sebagaimana para ulama mengatakan begitu juga oleh Habib Ali Al-Habsyi, apa yang telah terjadi ketika daripada lahirnya Rasulullah SAW, kedahsyatan daripada yang terjadi ketika lahirnya Rasulullah SAW ini adalah sebuah irhasat. الإرهاصات معناها خوارق عادات تأتي على أيدي الأنبياء قبل أن يوحى عليهم في حالة ولده. Irhasat adalah sesuatu yang di luar daripada akal kita, khariqul adat, luar daripada kebiasaan kita, dan ini terjadi kepada seorang nabi sebelum daripada diutus oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi. من هذه الإرهاصات اتفاق نار فارس. فارس هؤلاء يعبدون النار من قبل 1000 سنة، وهذه النار مشتعلة من قبل 1000 سنة، عليها سنة يريدون عليها ليل ونهار. في تلك اللحظة انطفأت هذه النار كلها. Maka begitu juga terjadi ketika lahirnya Rasulullah SAW, yaitu padamnya api Faris, yang mana api tersebut terus menyala lebih daripada 1000 tahun tidak pernah padam. Namun ketika lahirnya Rasulullah SAW, dengan izin Allah padamlah daripada api yang telah menyala tersebut selama 1000 tahun. تلك الإرهاصات منعت الشياطين من إسراء السمع في السماوات. Begitu juga termasuk daripada irhasatnya Rasulullah SAW ketika lahirnya Rasulullah, maka tidak ada satupun syaitan yang bisa mendengarkan daripada kabar-kabar yang ada di langit. الشياطين كانت تتنقل في السماء السبع وتستمع للأخبار وتنقلها إلى القرآن، فيكتبون القرآن ويخرجون إليها من الكلمة. ولكن عندما ولد سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام منعوا من 3 سماوات. 3 سماوات منعوا من إسراء السمع من 3 سماوات. إذا ميلاد سيدنا عيسى. ففي ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم منعوا من إسراء السمع من جميع السماوات. Maka ketika daripada lahirnya Rasulullah SAW, yaitu para syaitan mereka tidak bisa mendengar daripada kabar-kabar langit, karena para syaitan ini biasanya mereka mendengar daripada kabar-kabar langit, mereka menaiki daripada langit ke-7 mendengar apa yang terjadi di langit, kemudian diberikan kabar tersebut kepada yaitu para dukun-dukun atau kepada orang-orang yang selalu memuja kepada syaitan. Maka ketika lahirnya Rasulullah SAW tidak ada satupun tidak ada satupun daripada syaitan yang bisa mendengar daripada semua langit-langit tersebut dari awal langit sampai ke 7 langit. Adapun ketika Nabiullah Isa alaihissalam, hanya mereka tidak bisa mendengar dari langit ketiga, tapi Rasulullah SAW mereka tidak bisa mendengarkan baik dari langit pertama sampai ke langit ke-7. أمر صلى الله عليه وسلم بطنه ولدا مقبولا مقطوع سرته مخطوط صلى الله عليه وسلم. Dilahirkan daripada Rasulullah SAW dengan keadaan beliau sudah berkhitan, dalam keadaan beliau sudah terpotong daripada hari-harinya, dan dalam keadaan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika dilahirkan daripada Rasulullah SAW, maka beliau langsung yaitu bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasulullah SAW keadaannya selalu bersama Allah Subhanahu wa taala, selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala dalam salat kepada Allah. Betul, Rasulullah SAW terkadang memejamkan daripada matanya, namun hati beliau selalu daripada bangun, hanya tertutup daripada matanya, namun hatinya tidak pernah tidur. Rasulullah SAW sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, dan Rasulullah SAW selalu mengingat dan salat kepada Allah Subhanahu wa taala.
النبي صلى الله عليه وسلم بعد ما خرج من بطن أمه ونزل هذا العالم تكلم وقال الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Maka Rasulullah SAW ketika dilahirkan setelah daripada sujud kemudian menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan Rasulullah SAW berbicara dan yang pertama kali dia ucapkan adalah Allahu Akbar, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kisah ini disebutkan oleh Imam Ibnu Hajar dalam kitab Khosa'isnya beliau. وهذا هو دعاء الاستفتاح الذي ناتي به كل يوم في الصلاه، نستفتح صلواتنا بهذا الدعاء الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا، وفي ذلك اشاره من النبي صلى الله عليه وسلم ان الله سيكرم هذه الامه بعباده عظيمه وهي عباده الصلاه من افضل العبادات. Maka ini pun juga yang kita baca ketika kita melaksanakan daripada sholat. Setelah kita takbir, kita baca Allahu Akbar kabira sampai akhir. Maka ini pun juga sebuah isyarat, sebuah tanda-tanda bahwasanya umatnya Nabi Muhammad SAW akan diberi sebuah ibadah yang begitu agung, yaitu sholat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذا العالم رحمة من الله ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وجاء بهذه العبادة العظيمة الصلاة لتكون سببا لمغفرة الذنوب، رحمة الله مع المغفرة. Maka lahirnya Rasulullah SAW ke muka bumi ini adalah bentuk kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hamba-hambanya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku mengirimmu, mengutusmu wahai Nabi Muhammad kecuali rahmat untuk seluruh alam. Dan begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita, mewajibkan kepada kita salat untuk apa Bapak Ibu, yaitu untuk kita ini bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya dosa-dosa kita dimaafkan dan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. كيف نحن مع هذا الرجل مع مكان الإسلام بعد الشهادتين وهي الصلاة؟ Maka beliau mengatakan bagaimana keadaan kita dengan rukun yang kedua setelah kita syahadat, bagaimana keadaan kita dengan sholat kita menghadap kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. الإمام البخاري أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ قال الصلاة لوقتها. Suatu ketika ada seorang sahabat yang datang kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, apa amalan yang paling afdol, amalan yang paling baik itu apa ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, amalan yang paling afdol adalah engkau sholat pada waktunya sebagaimana disebutkan dalam Sahih Bukhari. Kemudian yang kedua adalah kita berbakti kepada kedua orang tua kita. Kemudian yang ketiga yaitu kita berjuang, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kepada kita, yaitu diwajibkan kepada kita salat untuk apa Bapak Ibu, supaya dosa-dosa kita ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kita banyak sehingga ketika kita melaksanakan salat Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu ampuni daripada dosa-dosa kita. Hadis as-salatu was-salam wa al-jumu'ah lil-jumu'ah wa Ramadan lil-Ramadan mukaffiratun lima bainahunna illa al-kabair. Disebutkan dalam sebuah hadis bahwasanya antara satu salat dengan salat yang lain, antara satu Jumat dengan Jumat yang lain, antara satu Ramadan dengan Ramadan yang lain, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampuni dosa-dosa kita dengan syarat yaitu kita menjauhi daripada dosa-dosa yang besar. هذا المولد نوع من انواع الاحتفال بالنبي صلى الله عليه وسلم، والاحتفال به انواع كثيره. Maka kita berkumpul untuk membaca salawat kepada Rasulullah, untuk maulid, yaitu merayakan daripada hari lahir Rasulullah SAW. Ini termasuk daripada salah satu bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Dan banyak lagi cara-cara kita untuk begitu memuliakan daripada Rasulullah SAW. عندما نصلي نحتفل بالنبي صلى الله عليه وسلم بأنه قال صلوا كما رأيتموني أصلي. هذا احتفال. Maka ketika kita melaksanakan sholat pada waktunya, semangat kita sholat, maka hakikatnya kita pun juga sedang merayakan daripada maulidnya Rasulullah. Kenapa Rasulullah pernah bersabda, sholatlah kalian sebagaimana aku sholat. Maka ketika kita mengikuti daripada sholatnya Rasulullah SAW, maka itu pun hakikatnya kita sedang merayakan
kita mengikuti kekasih kita Sayyidina Muhammad. فما معنى احتفال النبي صلى الله عليه وسلم؟ Maka beliau mengatakan apa makna daripada ihtifal ataupun merayakan hari lahirnya Rasulullah SAW? معناه رفع ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في كل زمان وفي كل مكان كما قال سبحانه وتعالى ورفعنا لك ذكرك. Makna daripada kita yaitu berihtifal ataupun merayakan daripada maulidnya hari lahirnya Rasulullah SAW, yaitu hendaknya kita selalu menjunjung tinggi daripada namanya Rasulullah SAW, menjunjung tinggi daripada perintah-perintahnya Rasulullah SAW, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, wa rafa'na laka dzikrak, dan sesungguhnya kami mengangkat daripada engkau wahai Muhammad dengan yaitu orang banyak menyebut daripada nama. ورفع ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يتم بشيئين. Dan kita menjunjung nama besar Nabi Muhammad SAW akan sempurna apabila ada dua perkara. بمحبته صلى الله عليه وسلم. Yang pertama pastinya hendaknya kita mencintai junjungan kita Nabi Muhammad SAW. ودوام العمل بشريعته المطهرة صلى الله عليه وسلم. Kemudian juga kita selalu mengamalkan daripada syariatnya Rasulullah SAW. Ini pun bentuk daripada kecintaan kita kepada Rasulullah. وذلك من خلال القيام بالواجبات وترك المنهيات، الطاعة الاستقامة والتقوى. Maka itu mencakup daripada yaitu apa? Kita selalu menjalankan semua perintah Rasulullah SAW, dan apa yang dilarang oleh kekasih kita jangan kita dekati. Apa yang dilarang oleh Rasulullah jangan kita kerjakan. Ini makna daripada kita cinta berihtifal dengan maulidnya Rasulullah. التأدب بآدابه والتخلق بأخلاقه العظيمة. Hendaknya kita beradab sebagaimana adabnya Rasulullah SAW. Begitu juga hendaknya kita hiasi diri kita dengan akhlak-akhlaknya Rasulullah SAW. وكل عبادة نؤديها بمحبة وتقوى واستقامة، بين هذا بحاجتها هي احتفال النبي صلى الله عليه وسلم. Maka segala macam ibadah yang kita kerjakan dengan rasa cinta kepada Rasulullah SAW, dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan keistiqomahan selalu kita jalankan daripada ibadah tersebut, maka ini termasuk daripada kita merayakan maulidnya Rasulullah SAW. عندما نحب الله ويرحم كلمة الرحمة صلى الله عليه وسلم، عندما نحب نحتفل به كما قال صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم. Maka begitu juga termasuk merayakan daripada hari lahirnya Rasulullah ataupun maulidnya Rasulullah adalah ketika kita berhaji. Dan beliau mendoakan kita semua yang hadir, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir, semoga diberikan rezeki untuk bisa berangkat haji. Maka ketika kita berangkat haji, melaksanakan daripada ibadah haji, ini pun termasuk daripada merayakan maulidnya Rasulullah, karena Rasulullah SAW bersabda, ambillah dariku daripada manasik haji, maknanya kita melaksanakan daripada haji mengikuti daripada Rasulullah SAW. عندما نأكل، عندما نشرب، عندما نقوم، عندما نقعد، عندما نذهب، عندما نعود في أي حركاتنا وجميع سكناتنا، عندما نتأدب بآداب النبي صلى الله عليه وسلم وما ورد عنه من الأخلاق والآداب لهذه الأعمال، إنما هي في حقيقة احتفال النبي صلى الله عليه وسلم. آداب الأكل، آداب الشرب، جميع الأعمال التي نؤديها بآداب شريعته صلى الله عليه وسلم. Maka termasuk daripada merayakan maulidnya Nabi Muhammad SAW, yaitu apa? Setelah kita selesai daripada majlis ini, kita pulang ke rumah, ternyata keluarga kita kalau makan mirip dengan Rasulullah SAW. Cara makannya dengan tangan kanan, menghidupkan sunnah-sunnahnya Rasulullah SAW. Maka itu merayakan daripada ihtifal maulid Nabi. Ketika kita minum dengan adabnya Rasulullah SAW, ketika kita dalam perjalanan mengikuti bagaimana jalannya Rasulullah SAW, maka ini termasuk daripada bentuk kita merayakan kecintaan dan ihtifal dengan maulidnya Rasulullah SAW. فالمؤمن في اتصال دائم معه صلى الله عليه وسلم في جميع أعماله، ستجد في كل عمل فيه في كل لحظة من أحوالك أن لها أصل وهناك توجيه من النبي صلى الله عليه وسلم يحثك على التأدب بآداب معينة ورد عنه صلى الله عليه وسلم.
Maka seorang yang mukmin sudah beriman kepada Rasulullah, setiap detiknya pasti ada tuntunan daripada Rasulullah SAW. Tidak terlepas satu menit pun kecuali ada cara dari Rasulullah SAW yang telah dicontohkan oleh beliau. الصلاة عندما نبنيها نحترم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي. فكيف نحن مع هذا الركن العظيم في أهلنا، كيف أولادنا في أداء هذا الركن العظيم. Kemudian beliau menyampaikan bahwa setiap termasuk merayakan maulidnya Rasulullah, coba betul-betul kita perhatikan diri kita dengan sholat. Bagaimana sholat kita, bagaimana sholat istri kita. Bahkan beliau berpesan di majelis yang mulia ini, perhatikan anak-anak kita. Jangan anak-anak kita sibuk dengan game ya Bapak Ibu ya, tapi jadikan anak-anak kita menjadi anak-anak yang selalu sholat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengikuti Rasulullah SAW. Kita perhatikan bagaimana sholat-sholat daripada anak-anak kita. Hendaknya kita kerjakan daripada sholat tersebut dengan berjamaah, karena ketika kita berjamaah mendapatkan keuntungan 27 derajat daripada kita sholat sendiri. Begitu juga kita laksanakan sholat tersebut di masjid, karena ketika kita melaksanakan sholat di masjid, sholat yang wajib mendapatkan pahala haji, sedangkan sholat yang sunnah kita kerjakan di masjid mendapatkan pahala umroh. Begitu juga beliau berpesan, sholat kita ketika kita menghadap kepada Allah hendaknya kita menggunakan daripada siwak, karena Rasulullah pun berpesan bahwasanya 2 rakaat yang kita kerjakan sholat dengan menggunakan siwak lebih baik daripada 70 rakaat tanpa menggunakan siwak. Begitu juga kita kerjakan sholat tersebut, kita berlomba-lomba untuk mendapatkan di shaf awal, karena junjungan kita, kekasih kita mendoakan untuk orang-orang yang sholat di shaf awal mendoakan 3 kali, setelahnya yang shaf kedua didoakan daripada 1 kali oleh Rasulullah. Kemudian hendaknya kita jaga takbiratul ihram, takbiratul ula. Setelah imam mengucapkan Allahu Akbar, maka kita fokus langsung kita melaksanakan daripada Allahu Akbar, menjaga daripada takbiratul ula, karena itu intisari daripada salat. عندما تبتل صحتك وعافيتك في طاعة الله سبحانه وتعالى وشبابك كذلك، فعندما يعي المؤمن ويجلس في بيته لعذر من الشيخوخة أو مرض ويعرض عن جميع الأعمال التي كان يؤديها أيام شبابه وأيام صحته، تكتب هذه الأعمال وهو جالس في بيته لا يؤديها ولكن فضلا من الله ونعمه. Kemudian beliau menyampaikan, kalau kesehatan kita, ketika kita sehat ini selalu kita amalkan tersebut. Sholatnya selalu di shaf awal, sholatnya selalu di masjid, menjaga daripada amal-amalannya. Ketika ia sakit, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pun akan menulis ketika ia sehat. Kalau dia biasanya ketika sholat sehat, sholatnya di masjid, maka ditulis pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga yang kedua, masa muda kita. Ketika kita masa muda, kalau sering hadir maulid, masa muda kita kalau menjaga daripada sholatnya di masjid, maka ketika kita sudah sepuh, mungkin agak berat, mungkin sudah susah untuk berangkat ke masjid, maka ditulis pula ketika ia berangkat ke masjid istiqomah di masa mudanya. Disebutkan dalam Sahih Al-Bukhari, apabila seorang hamba dia ini sakit ataupun melakukan perjalanan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menuliskan pahala baginya ketika ia dalam keadaan tidak sakit, maknanya ketika sehat. Begitu juga ketika ia mungkin bukan dalam perjalanan. Kalau ketika mungkin ia selalu di masjid, maka ketika musafir pun ia masih ditulis bahwasanya dia orangnya dia tetap di masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka beliau sampaikan, semoga kita semua pulang dari majlis ini mendapatkan buah-buah yang mulia, mendapatkan poin-poin yang tinggi. Maka hendaknya di rumah-rumah kita hidupkan, bukan hanya di majlis saja, bukan hanya di masjid saja, tapi kita hidupkan di rumah-rumah kita, makmur dengan ihtifal, merayakan daripada sunnah Rasulullah SAW.
Jadikan rumah-rumah kita makmur dengan yaitu tilawatul Quran. Jangan sampai terlewat satu hari tanpa ada bacaan Al-Quran. Jadikan rumah kita rumah yang bercahaya dengan membaca Al-Quran. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, sebaik-baik ibadahnya umatku adalah tilawatul Quran. هذه ثلاث سور ينبغي لنا أن نراها كل يوم في بيوتنا حتى تكون بيوتنا منورة تتراءى لها السماء كما تراءى النجوم لأهل الأرض. Beliau berpesan di majelis ini ada 3 surat yang hendaknya selalu kita baca di rumah kita supaya rumah kita ini bercahaya yang dilihat oleh ahli langit. Sebagaimana ketika malam ahli dunia melihat ke langit itu ada bintang-bintang yang bergemerlap, maka begitu juga rumah-rumah kita yang hidup dengan 3 surat ini akan bercahaya. Surat Yasin نواظب عليها كل يوم ويكاد ال10 سنوات. Maka hendaknya baca di rumah-rumah kita yaitu surah Yasin, karena orang yang baca surah Yasin ini sebagaimana dia menghatamkan 10 kali khataman. Surah Al-Waqi'ah نواظب عليها كل يوم لأنها تسهل الرزق. Kemudian yang kedua, hendaknya kita baca surah Al-Waqi'ah karena surah Al-Waqi'ah ini akan melancarkan rezeki kita. Pastinya kita semua ingin lancar rezeki Bapak Ibu ya. وخصوصا النساء النبي صلى الله عليه وسلم حثنا أن نعلم نساءنا هذه السورة كما جاء في حديث محمد صلى الله عليه وسلم قال علموا نساءكم سورة الواقعة فإنها سورة الغنى. Kemudian beliau mengingatkan khususnya untuk surat Al-Waqi'ah ini adalah surat yang hendaknya kita pesankan kepada wanita-wanita kita. Hendaknya wanita kita selalu membaca surah Al-Waqi'ah. Kenapa? Karena ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Dailami bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, ajarkanlah surah Al-Waqi'ah kepada wanita di antara kalian karena surah Al-Waqi'ah ini adalah surat kekayaan. نعم بيوتنا كل يوم بقراءة سورة تبارك الملك فإنها المنجية المانعة والمنجية من عذاب القبر. Kemudian yang ketiga, hendaknya kita hidupkan di rumah kita surat Tabarak ataupun surah Al-Mulk, yang mana surah Al-Mulk ini menjadikan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari azab kubur, dari akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيها حديث الترمذي أن أحد الصحابة رضي الله عنهم ضرب خفاءه على قبر وهو لا يعلم أنه قبر. Disebutkan dalam sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, ada seorang sahabat yang mana dia membentangkan daripada tikarnya ataupun ridanya di sebuah tanah dan dia tidak tahu kalau tanah tersebut sebetulnya adalah kuburan. فسمع صوت إنسان يقرأ سورة تبارك الملك حتى ختمها. Maka ketika dia duduk di ridha tersebut, dia mendengar ada seseorang yang membaca surah Al-Mulk sampai akhir daripada surah tersebut. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره بذلك. Maka kemudian orang tersebut datang kepada Rasulullah SAW menceritakan tentang kejadian yang tadi terjadi. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي المانعة هي المنجية تنجيه من عذاب القبر. Maka Rasulullah SAW sabdakan, surat yang dibaca orang tersebut itu adalah surat yang menjadikan seseorang terselamat daripada azab kubur. اللهم يعزونا رومه من رياض الجنة. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kubur kita daripada teman-temannya surga. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kasih sayang kepada kita apabila kita sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan taufik kepada kita untuk selalu kita mengamalkan daripada sunnahnya Rasulullah, taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sepanjang masa kita, sepanjang umur kita. Semoga kita semua yang hadir diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkahnya maulidnya Rasulullah, dengan berkahnya bulan Rabiul Awal, dengan berkahnya daripada majlis ini. Dan semoga nama-nama kita disebut-sebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan daripada para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kelancaran, berikan kesehatan kepada sahibul majlis Kiai Ali Fikri. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umurnya, berikan keberkahan begitu juga kepada Habib Al-Terus. Semoga Allah